Saudara benar. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asma Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur keluarga besar Saibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Kaca Beracun, disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Kaca Beracun. Selamat menyaksikan. Bandeng sekilo. Siapa tuh yang teriak bandeng? Masa jagoan dagang ikan? Oh, jagoan dibilang dagang. Jagoan dagang ikan. Oh. Nggak mungkin jagoan teriak lauk. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Oh. Lapaknya udah digusur. Tahu aja loh. Iya. Bersyukur adanya kita di Marido. Iya, atas undangan Bos Sun Siong dan Nyonya Rin Nio. Iya, yang udah dibayar kobul. Mudah-mudahan sehat terus. Amin. Iya. Bos Sun Siong juga awal pada tahun 2023 biar rezekinya bertambah terus, biar banyak rezekinya Bos Sun Siong. Doa mudah-mudahan doa kita dikabul, dijabah oleh Allah buat Bos Sun Siong. Iya. Amin. Amin. Ngeliatin gua loh. Hah? Gua kan memberikan doa buat bos gua. Kenapa lu yang ngeliatin gua, mata lu pulak-prolok? Iya Pak. Siapa nih anak? Dia orang India sedang menyelami musik Betawi. Ini orang India tuh matanya jeblok. India dari mana? Orang India mah matanya blok-blok. Lihat tuh blok tuh. Setahu gua orang India gede-gede, tinggi besar, matanya blok-blok bagus. Nah kalau ini anak matanya blok-blok cacingannya. Waduh, waduh. Mana gua lagi puyeng, bini gua ngambil yayasan. Ikut memeriahkan. Oh, PKLB. Iya benar, ikut memeriahkan. Iya. Ikut memeriahkan. Besok Senin 240. Apa itu? Setor yayasan bini gua. Iya, iya. Benar. Oh, enam. Waduh. Nikmat, nikmat nih rokok. Ini rokok baru ini. Isep lagi. Iya, rokok baru mereknya rokok Bool. Iya, rokok Bool. Itu yang rokok baru. Iya, rokok on ball. Iya, on ball. Dok, dok. Oh, mungkin dalam mungkin ada rasanya nih. Isep lagi. Waduh, nggak sanggup, dok. Ini rokok bau ada balsam dan enak. Aduh, lu ngeracunin gua. Tuh. Aduh, PKLB. Setiap hari bibir gua pada jantar. Ya, kenapa gua mau aja dikasih rokok ya? Rokok. Tuh diganti sebungkus tuh. Sebungkus. Oh, petasan mau tim brodok aja loh. Sebungkus. Isinya campur-campur ada rokok minyon. Wah. Iya, 4 batang. 4 batang. Kantongnya. Alhamdulillah. Wah. Oh. 2 bungkus aja tuh. 2 bungkus ke yang satu mengimitasi. Yang ini asli, yang asli kantongin dulu. Ah. Yang imitasi ini buat lu 4 batang. Lemparin aja. Iya. Ucapin dok pemberian teman kita PKLB pencinta kesenian Betawi Lenong. Benar, benar. Bos Narmat, Bang Oji, biar rezekinya bertambah. PKLB, yes. PKLB, bukannya PLKB. PLKB mau orang lahir bunting. Iya, yang namanya macet, gegobrok preman pasar yang berkawan di bawah naungan Bang Bose. Kawan si laut atas namanya. Ini hari sebelum maceplek, tengok kawannya, tunggu kawannya mau dor bumi, lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah ini hari. Baik, samper pandai kawan si laut, gimana kabarnya? Berangkat. Buset ya. Gua belum mengenali nama, udah ada dipanggil di depan. Lah tenar amat gue ya. Kita greget aja gue. Ya makanan. Iya. Takut putus tenggorokan. Silut sebutannya jago agak 2 agak 3. 2 3 monyet. 2 3 ini kita mencapai usia yang ke-23 dok. Bukan 2 3 monyet. Wai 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 wai. Manjada. Apa-apa gak lu dok? Waduh bener ya. Gara-gara lu ngomong monyet pisang sampai sekardus. Renjada. Bener. Waduh. Waduh. Waduh, kehabisan. Oh, tinggalin gua dok. Buat besok gua bawa pulang ke Tawang. Wai wai wai. Giliran gua Gua masuk kayak pisang habis. Nih apa kagak bos? Rem jaga. Si laut jago. Laut jago gua. Jago. Jago. Itu mah 28 bego ayam. Rem jaga lu. Oh, tuh. 308 tuh, Pak. Buset. Jago dikasih dulu dari Babel. Waduh, dasar jago nih. Waduh. Jangan ada yang minta loh. Pisang tadi masuk ke dalam sekardus. Ini hari gua pulang banyak, besok gua dagang jeruk. Lah, loh sekardus lumayan buat timbang mah ada 7 kilo kali 30.000. Lumayan, berapa duit dok? Ah, berapa duit? Tahu cek lah. Oh, jago si laut. Bener terus cek. Cek orang mana lo? Hah? Jago. Ini bukan apa masih bos kenal sama gua. Laut. Malu gua malu. Bener cek. Cek orang mana lo sial? Gua aja yang jadi jago. Lo maaf. Hah? Kurang apa? Waduh, gua dibayarin sama dia. Kurang apa? Oh, atuh. Banyak takut keras. Woi, woi. Kamsia cek, kamsia. Gua aja jadi jago. Sisanya buat gua ntar di Tawang. Jago apa tukang dulang ini? Oh, bahasan jago gua. Abang, laut. Siapa? Manggil kita. Si laut. Laut Muhammad. Jago. Jago. Ya. Tahuan aja kalau rumah gua lagi kebanjiran loh. Panggil gua. Teman. Benar. Oh, benar. Wah, sebungkus rokok. Si laut mah jago di mana-mana banyak kawannya, ya. Banyak saudaranya, banyak. Dikasih rokok sebungkus, sama duit harga 50.000. Set 2.000. Lumayan. Dapat kira-kira mat. 200.000 mah. 2.000 bego. 2.000 lumayan rokok Samsu sebatang kantongin. Belum dari si bos no. Oh, oh, mantap. Buat air ya. Belum mat masih kurang bego. Baru gua 20 tambah 2.000 22.000. 400 berapa lu ringsek? 22. Biarin, ucapin alhamdulillah dok. Iya, merokok sibuk. 2 batang. Wah, lu kirain apa lu? Buset. Merokok apa ini? Buset 2 batang benar. Kamsia, kamsia. Apa sih ya? Gua jadi ikut-ikutan bahasa lu. Nih. Duit jangan mau. Sama duit 220. Nolnya didepakin pada ngegrinding. Makasih banget yang punya PKLB. Rekan-rekan semuanya. Biar ini hari kita pada barokah. 2023 biar tetap kompak. Nah, cukup uji pendapat si laut. Ntar dulu sial. Jadi jago kecil orangnya. Kecil orangnya. Kecil orangnya. Barangnya gede lu. Woi woi. Jago gua kantongin dulu. Kantongin dulu. Lu mau? Ah. Mau? Enggak. Kali mau kelewatan amat lu. Wah, gua ini ya. Belum sampai pimpinannya. Tunggu pada kawannya ini hari. Wah, ini anak mungkin males saya, ini anak. Gua rebek gua sampai kopi gua sampai berambakan penjaga. Ada enggak orangnya nih? Biasanya dok dia kalau kayak gini keluar nih. Gua selempangnya. Wah, ini mah ada kayak ini. Oh, Gua kawan lu. Mat Ceplek. Oh, kawan gua. Kenapa lu? Gua lagi berantem. Nah. Kenapa lu berhentiin? Lu kira ini main lenong? Kenapa lu berhentiin? Lu nyape-nyape mukul gua? Hah? Kita bukan mualaf, bukan mualim. Kita jarak jagoan. Maksud lu? Wajar lu datang gua pukul. Oh. Gua ngetes sama lu. Menguji kepandaian gua. Iya. Buset deh. Begitu mau lu? Nah. Buset, kawin amat lu. Nih, banyak noh. Siapa? Noh, bos gua noh. Siapa? Bos Cunsiang noh. Emang ada bos Cunsiang? Udah nyiapin. Oh, nyiapin duit? Geretan sama bensin mau dibakar lu. Berantem. Lah gua nggak senang. Buset, ilok amat gua kalau sama orang Kosambi. Lah sama-sama dari Kulon. Kosambi? Kulon gua dari Kampung Melayu kemarin. Oh begitu? Ayo Kulon. Buset. Berantem. Nah. Gua malu. RW Sari noh. Iya. Bos Sun Siom. Sini datang, sini, pegangin baju gua. Ada pokoknya 2 batang hilang buat tumbuk lu. Kagak senang amat gua nyape-nyape lu pukul. Buset deh. Pokoknya mah kita berantem hari ini. Awas, Dok. Ya. Berantem. Lawan tuh cek. Cek. Ini. Laut jago. Jago. Biarin, udah ampek, Dok. Biarin kalau mati bininya gue ngawin. Enggak lah, kerja di pabrik mainan bininya nyembuh. Biar kaki gue sakit, biar gue bela-belain. Buset. Bisa jadi, jadi. Oh, gua pukul kemari. Gua jaga kemari. Buset. Bagi-bagi tuh. Bagi-bagi tuh. Set, kepala gua dijitak bego. Bagi-bagi. Orang berantem apa baiknya kosong. Berantem. Pinter amat tangan gua begitu kepala gua. Cari lengannya musuh. Jadi gua bisa-bisa. Gua bisa-bisa. Buset deh. Ayo. Lawan laut. Malu amat gua sama anak-anak PKLB tuh. Anak PKLB. Anak-anak bogo banyak. Ya, emang lu pimpinannya? Sama-sama empat, jangan cari. Urusannya kantong menyan lu pecah ini hari. Pecah. Ada amat lu. Asem. Pungutin tuh. Enak. Buset deh. 2-0 gua jadinya. Ayo. Pertama dijitak ini. 2 kali gua diketekin. Sampai di mana? Ayo, noh, mandor kinong noh. Oh, noh. Noh, iya. No PRW no. Tuh PRW Maksum. Itu. Emang ada PRW Maksum ada? Lah itu yang punya Mulia Jati. Yang punya Mulia Jati. Iya. Iya, arisan putra putri Betawi. Oh. Iya tuh. Apa ini dia? PRW. Biasa deh mah. Oh. Apa PRW? Oh. Tuh. Ini mau beneran kantong menyan gua. Aduh, apa mules gua. Tetap lagi ada. Baru maksud orangnya bijak. Kita dikasih duit saring gocap. Curang. Curang saring gocap. Iya, itu dah apa kata lu? Iya. Besok kan bini gue dibayar yayasan. Hei, minggu tanggal 1. Hari Seninnya tambahin lagi tuh. Anwar tuh. Oh iya, parangin. Atau kita dikasih teh pucuk mencret. Udah apa kayak pucuk aja, alhamdulillah. Wah, ntar kalau gue mencret lu, ayo minum dulu. Minum dulu. Haus. Iya. Aqua dulu ah. Harus. Ini udah dikasih duit sama PRW. PRW. Masih kuat tuh berantem. Lah, gua layanin. Lah, kalau misalnya kata gua kagak mau, gua malu sama tahun 2023. Malu sama PRW. Lah, siang noh. Katongin dulu. Iya. Bermasalah. Buset. PRW ini urusin, jangan salahin saya kalau banjir darah nih. Pokoknya hari ini, Bu, hati-hati, Bu. Hati-hati. Udah emosi aja iya. Lo. Berantem. Ini tahun baru lo kenapa kagak dagang ikan lo sial. Ganti kabel. Jago berenang. Terus belang gantian. Tadi pala gua dijitak, tangan gua lu ketekin. Giliran ini hari lu gua bikin nyungsep lu. Ya, atau dia dendamnya begitu. Rem dadah lu. Lah masa gua kalah? Jago ngadu harus banyak-banyak akal. Lu biarin paling ke Desi lu. Udah naik. 2-1. 2-1. Teman dendamnya bener-bener loh. Enggak. Buset, untung dong udah lihat, gua lihat tadi masih yang kering banget. Lah kaki gua pada bonyok, kalau ini mau ya lembek, alhamdulillah. Enggak apa-apa. Enggak. Udah. Gimana duit lu nih? Ah, tuh, mana siapa tadi geroan? Ikan kata dia. Noh, menurut Kinung. Mana? Itu berapa, Bi? Gocap. Mana satu lagi? Gocap. Jadi berapa? Cepek. Kalau yang namanya kawan harus adil, gocap sama gocap. Mati dah Dor. Gua nggak mau tahu. Mati dah. Pecah dua. Mati dah. Woi, woi, woi. Anak kecil nggak boleh pegang duit. Ay. Lah anak gua kalau misalnya kau sekolah dia pegang duit. Kasih aja ikan. Jadi lu pegang? Pegang. Biar dah. Ayo. Lu tanggung jawab dunia akhiratnya lo. Kan lu ngomong begitu? Lah gua kan anak yatim piatu. Terus? Lah duit gua diambil sama lu. Jadi? Lah keadaan gua disantunin sama lu. Lu bagi gua anak yatim piatu. Jadi gua? Emak gua sama bapak gua udah enggak. Sama bapak moyang gua enggak ada. Sama-sama anak yatim piatu. Sama anak yatim pecah dua. Iya. Pecah dua. Udah gitu kasih komusi. A. Udah gimana menurut lo? Kita yang namanya guyon humor udah pekerjaan kita. Udah pekerjaan kita. Ucapin sama Pero Masum Mandor Kinung. Mandor Kidung. Iya, yang udah memberikan. Ucap lagi ada. Udah besok. Dia curang lu doang. Dia jatuh besok. Oh iya dah. Gimana menurut lo? Gua sampai di rumah tangga. Nah, terus lu bilang tadi kawan bawa rokok, makan yang enak, kopi. Iya. Itu kan pakaian kita. Ah. Jawara. Jawara. Kita ketuk salam halus mualim, ah. Ustadz, Haji, pantas ketuk salam. Jawab salam yang halus. Kita jawara preman pasar. Marmat no. Kagetin gua. Gua mau ngeluarin duit. Terus gimana menurut sekarang? Gua mau ajak lu. Mana? Kita bisa jalan berdua, tapi pimpinan kita ke rumah kawan. Oh, gue baru sadar ini ya. Nah, tanggal 30 menyambut tanggal 31 ada tahun 1 Januari ada tahun baru. Oh. Bila mana kita nyamper pimpinan, udah pasti ini orang banyak lalu lalang di malam ini sedikit lagi rame. Ah. Menyambut datangnya tahun 2023. Iya. Yeah. Banyak orang di pasar. Banyak orang di pasar. Nah, itu bagian kita. Ah. Ayo kita berangkat. Ini hari. Ini hari. Baik ini hari lu nggak usah ngopi, nggak usah ngerokok di rumah tangga lu. Ayo. Berangkat ini hari, gua antar lu ke rumah pimpinan. Jangan lama. Ucapin menurut hidung. Terima kasih. Terima kasih. Berangkat.